everyone! Naimbag nga oras yung amin. Welcome kayo manan dito YouTube channel, Jen Almoy te drama. Ngagdangag kadagiti manang biyanang kan biag ti tao ang drama. Baro man na nakapadasan ting kay mga gan, kat manipod kinikab sa silin, saan napod na nagan tintay drama. Ngam hello mampay, kada Flora Aurelio dita Singapore, Marion Rey Gatchalian dita Dulao, Aringay, ken ni Alfredo Basanes dita Sacramento, California. Kastiman di ko na ni kab sa silin. Dirma ng biyanang, gapoy ti kinarigat ti panagbiag na panunot ko tinagabroad, kat bayat ti kadak iti adayo, adu tinapasamak, kat iso ti binsa-binsa nga istoryaan kan ka. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. May mayat kumamat lang, nagkasartapay nga umuna sa kaagabroad, silin, bakit? Maitantan manan ti panag-apply kung ano agkasarta Rodelio. Saan na bali? Ta saan ka mat nga isuksukat lakay? Kun agdendin na tamutin, iso ama ko na nga agasawatan. May mayat kumamat lang, ano agkasartan. Tapno agbalinan aligal ti panagdan nata. Kat, di mataktak manan ti panag-apply kon nga agabroad lakay. Taado mat ti proseso ti panagkasarkat. Sana palin Sumarunon tong asikaswam ti panagabroad mo, inton malpasan ti kasarta. Kaya't ko kuman ti maka-abroad lakay. Ang ala Unaan tapay nga rod nga asikaswan ti panagkasarta, Rodelio. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Anya? Kasar? Kaanon to paya maka-abroad ka, no may tantan ti panag-apply mo nga trabaho, iji balasyo taaw. Kastamot nga minti kayat ni Rodelio, tatang. Ay saan? Isukat ti patpatsi mo. Dakamay adadakil mo ti denggam, ti patsi. Apay, anya din ang ngagkaw sileng. Asino tagkasar? Daita anak mo Ibagbagak anuhit din jay live-in partner na nga agkasardan. Anya? Kahit sana yung agabroad ka. Wala na. Ngam unaan mi kanong asikaswan ti panagkasar mi kin ni Rodelio. Ay saan? Kasar nga? Gapo agabroad kan kayat nakan ngay kasar. Amok ti plano na. Di kaya't nagkasar kayo pa nga umuna sa kagabroad. Tapno dapang tenglan na kan ka. Tapno isuntulaan ti papanan ti sweldom no ada ka ni jabroad. Ha? Pud na timbaga ti inamanakaw. Isa baybay ampay takasar. Dumteng tulat ta dayta. Anya tamaw. Amangan no ada kan to ni ijay abroad kat agbisyo ni Rodelio. Agbabae kasjay. Saan kanto amarigata lamang isinakin ko ano kaskasanaw? Ha? Wow, nanak ko. Denggan na kami damam tapag saya atam ti pampanunutan may. Ado nga may nanti nadamdamag may nagab-abroad da asawa da. Ngam, nagsina da. Iso nga amangan no kasta kay tumagan ni Rodelio. Iso baybay amang pelata kasar-kasar. Unam kay di ti pa nag-abroad mo. Manang. Asinaw titong palam. Jay live-in partner mo, wano da kamay, adadakal mo. Da kayo tatang. Nanang. Nasayaat nga raud. Kasta tinatulnog nga anak. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Alangarod Sikat ti makam mo, Celine. Narigat mo't na ipilit ko ti kayat ko. Diyak kayat nga agapat bakit? Agyaman ak narod ta maawatan na. Sana bali, tainton agbakasyon na. Isunton ti panagkasarta. Una? Nay, agan anad kay ti pagilya na papanam, ha? Di mo baybay ang ti bagimijay. Wen, oray si ka. Agan-anad ka mat dito ay Rodelio. Agsingsingpet ka. Di kagbababae. Diyak to maaramid ti manglipot ken ka, Celine. Amom, no kasano ti panagayat ko ken ka. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Uray da kami latan ti mangitulod kan ni Silin ije airport, Rodelio. Tamo may mat ama kumikom kay je garden mo. Ha? Uy, Rodelio. Busy ka. Iso nakamilatan ti mangitulod iti anak may. Inkakit di sibugan lang iti mulam tapno saan malaylay. Nakasibugak mo't kat din tatang. Ano ti rumbang aramidem? Di bikayat amataktak ka. Iso agbatikan. Dakamen ti mangitulod ka ni silain. Awan problema iti dayta. Maawatan da ka, Rodelio. Nay, Silin, di mo liplipatan ti bilin mi kan ka. Da kami ti dadakkel mo. Iso ada kami ti rumba nga pangipaw itam to iti swildom.
Nangangmaw, saan la namnamin saan kan namnamin doang ay bagami kan kadaita. Sapay ko bata, di mo liplipataan. Wen tatang, nanang, laglagi pag akanayon dagiti bilin nyo kanya. Dakdakkel ti karbangan mi kan ka anak ko. Tanak da ka. Kan, saan kayo nagkasar ka ni Rodelio? Isungawan karbangan na amangalay ti swildom. Una, tagswerten nga, may sukit din ti pangipaw. Itabi ti kwarta. Da kami tinagrigigat kan kay di basit ka pa lang. Aging gadi makkel ka. Una, agasam matipuyat tay di basit ni Silin ngayon niya lakay. Pag sinublatan tay idi nga isala, nukas di nga agmangit-mangit. Kano agsakit ko nama. Di tamat maturog iday amang tartaripato kan kuwana tunggal agsakit. Kan malagip mau idi bumalasangan ka nagsakit manan. Inob-obam idi nga impalugan. Tawang mga rod kalsada idi ama panijibalay. Una, nagdagsen nga rod iday. Ta medyo nalukmag idi ni silain. Kan numapantayo idi ijay ili. Kanayon tangay gatangan iti ayam na. Patibado kan sinilas na Kan no agparti ka edi iti native a manok. Ilaslasin mo ti dwalop po para kang kuwana. Wala, talab na labta ngamin ti anak tabakay. Ala, pagyamanak dagita akin na imbagyo kanyak, nanang, tatang. Di kay madanagan, tung palag ti bilin nyo. Da kayon to, ti pangipaw itak iti sweldo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello, anak ka. Thank you, ija impaw it mo akwartawan. Nairwarmay. Ingkay tumat ikan ni Rodelio tatang. Tapno adda allowance na. Ha? Apay, awan kwarta na ay. Awan, tadi pa'y nakalako iti mula na. Ala, ta itkakto nga raw. Tapno awan mo't may bagbagana. Kat, kumusta di manugang yun, tatang? Ay, kat kasjalata Istambay lata, anak ka. Saan mo't nga istambay ni Rodelio, tatang? Adamot garden na. Manumot lat kita na ijay ngay. Di mo pala sinaan na dya lalakay. Ay, saan Ay, ayatit di manugang yun. Diyak ka ba ilan asinaan, tatang? Awan na pinta sa masakbayam ken kwa na anak ka. Isungag panunot ka na imbag. Uray ta di kay paimot nagkasar. Nalakalas ti panangisinam ken kwa na no kayat mau. Sumapul ka kini ti foreigner, may mayat pa. Anya? Tila ibagbagayo mo, tatang? Katagpasumat, talaga siguro anay turturong asaan kayo magkasal. Tapno nalakalat pa nagsinayaw, anak ka. Adto ti kwartam Rodel. Ha? Agyaman anak tatang. Ibagam ijay anak may, nga inted kaun ti kwartam. Ungon tatang. Ibagak to no madamdama. Apaya madamdama apay laag. Itan Awaga maun tadak pa ditaw ita denggak ti ibagam. Ha? Mabit lang nga ron. Ta anak ti cellphone ko tatang. Di mo dak nakamati na numanaw tinted ka. Basta ibagam anaawat maun. Ungon tatang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Manot intad mo nga ija manugang mau. Manugang nga. Saan dapat ang manugang na dyan? Saan da nagkasarit sa anak ta? Ay wanan niya. Kahit manunga raw ti intad mo ijay saan ta manugang. 800 lang. Nagdakulan. 5 gasot kumalaang Italang mat nga 800. 5 gasot taon sumarunaw. Nagswerte kay di day dya lalaki Jay lagur oray ti kwarta ti anak ta tararamidan na. Mungarod nilagbay. Di pa lang amin sinaan jay anak ta. Kaslag bibisin mo ngamin iti lalaki dya anak ta. Jay katis tambayan ti kinay kaya na. Mungarod agbabae la kumatap no maupay yun jay anak ta kat sinaan na. Ay talaga maupay ni Silin magbabae ni Rodelio. Agbabae ko mga raw na dya Rodelio. Kayat ko kumaapatarimaan di kalkalapaw mi ken Rodelio, tatang. Apay kay? Kit di kay pa mo't nagkasar ka ni Rodelio. Agkasar kayo pa yung umuna sa mo patarimaan ti balayaw. Kaanon tupay ngay.
Mayat ko man marugyan itan. Tapag isunto asang petak na agawid Ay, sus! Delikado ti pampanunutam sila. Anya tamaw, amang ano agbabain to ni Rodilio, katasina kayo. Amang ano aguman na ti balayaw. Ha? Iso adi mo pala papintasan jay balayaw. Di mo lamaw. Dahito kiti balay tayo ti papintasan manakaw. Ha? Balay tayo na itaw. Nakasigurado ka ano to'y balay tayo ti patarimaan mo. May bayang pa na di balayaw, tanay. Ang mga nung sina kayong tumot lang, iti na di Rodilio. Tanay, kanayon ti pagwapo na. Basta makita, nakapumada. Nakatak-in ka nakabangbanglaw. Madlaw nga da pagpatpatsarmingan na. Anya? Magringkan. Ay, Ay na, ay apay aya. Nakasapsapa pay lang. masapa ta arumwar. Papananta. Inta irwarti kwarta ngayon pa iti anak ta. Kan intamot ta nagsapay. Akay suna nga daman ng kwarta ta. Ay na, nagsapa kaya. Uy, takno makaduta. Ay, Inta pa'y agpaparlaw. Limit agpakulot ka kunam. Ta inak mamut agpapukais kan agpakulor iti bukaw. Tanay, ano man ti uban kaon. alang arod. Ang mga tapay asa tarumwar. Ay, saanan. Ijay tanturor ang mga anay. Adamat kwartata. Sige nga rod Agmurmurayak biit sa kagrubwat. Ala, awam mo nasambut talugan ang lakay. Pagluganan tan ngay nga agawid. Nagloko mo't nagitalugan ay. Nagsapadamot ang nag-aawid ay. Agaguray ta. Amangan no adag subli no madamdama. Awan mauray maon iti kasting oras. Intakit aghotelan. Anya? Adamat kwartata. Ay, sa bagay mo kidi Ngamamangan no nangina. Sayang ti kwarta lakay. Ada amaw ka nalaka pagturugan ta. Bakit? Budget meal nga inday jay. Apay nga mom na kita. Siguro nad naturog ka dita na niya. Asino ti kadwa man naturog dita budget meal nga in? Ay na, agatap ka man ay. Mangmangig kula ka na giti kumpare, no agistoryada. Anya tamok di tangay. Mala, mapantan iti ibagbagat ti kumpare ka nalaka pagturugan. Darasam. Ay, asino na ka di? Aglaklako akititi na pamanong. Gumatang kan. Presko at tinapadag ito'y. Da kami nga mindagar aramin. Ha? Sagmamanungay. Nalakalaang manong. Ada nakakamila price na dita ni. Kita mo. Sige. Mga alak iti dwa, takaasi ka mo. Nagpudot ang magmagnaka. Huwag nga ron. Isa makilino nga mampay lang na mabalin manong. Kan makinumak mo na. O sige. Mabit lang nga din, tayalaan kay ti danom. Lakay. Ada nakita ka babae di balay da Rodilio. Anya, babae. Asino ang babae? Tsaka mo Chicks na siguro Nakatugaw mo di balkonda. Nene. No kasta adda babae nan? Napintas babae si ka. Ingka kadikitaan. Aging lalabas ka. Tapno mapanagnagam timbagak. Sige, mapanak man nga raw. Dahito yan, urayin tagun daway bakit? Sigurado nga sinadan iti anak ta, no kaskasanaw. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Puno gayam ti imbaga ni bakit? Dagijay, dagiti dua. Pres kumat lang dagiti lang kumaday. Wala manong. Manong tawar ko nga. Sige. Libre tamaysan. Tasuki ka magtan. Kanayon ka gumatang itilakok. Ang laklakon samot ng gayam. Saan na chik samot? Alam, Agam oray. Alak iday tiladawan. Raisin ko iti anak may. Freda tamaysan yan. Ibagak ababae na day ka. Pagparparangan dalang aglaklako day ta ababae.
Ngam chicks ka di jay asawa manakaw. Anya? Saan ang mapagtalkan na di alalaki? Sa alipatam kita. Mapilitan aksan ang mga klon kadagiti agdat-daton kanyak, tatang. Ha? O ala, mangpili ka ni tibak ng anak ko. Pilyam tay adot kwartana. Tapno saan ka na maparigat ngagtrabaho dito abroad? At dado abak na ngagar-aram kanyak, tatang. Nalawat idagada. Mangpili kan atay sunto ti pakiasawaam. Bye-bye amo na jaro dilyaw. Na nakurang mo't ti diskarte ti biyag. Isukat mo kidain. Nay, madamamot gayam ti pan nakatarimaan ti balayo na nang. Awan takayat ni sila napapintasan to'y balay may. Tapno da ka no pagawidan na no agbakasyon. Ha? Apay ngay may ka? Kwa? Diyak ngamin makontak ni Celine. In-block nakmat na ni TFB. Nay, agad anya tamo medita nga eh. Mabalin ti makiawag iti cellphone niyo. Kasarita ko man ni Celine. Ay, adda na ibaga na gayam kada kami. Diyak amo ano na ibaga na kan kada itaw eh. Ngam na kuna na adi na kan kayat. Di nakakano ay ayatunan. Anya? Tapno mapanag-nagam timbagak, sige. Awagak ni Silen, tagsarita kayo. Alaman na nang pangasiw. Paingaya kas niya yung timbagbaga ni Celine kanyak na nang. Kawatam tigasat mo, barok. Nalabit, saan na da kayo tinaikari para ititunggal may sa. Payakas nilat kalakanagan ko na tipa nang isukat na kanyak. Awan mabalin mo Awan kamat mo itanak may, tasan kayo mata nagkasar. Ha? Isungaklo namon, tigasat mo kan ni Silen. Sumapol ka mata, hindi sa baling ayatam. Hello, nanang. Agawid akon iti mabiit. Ngam agdiretsong ak ijay balay ti nobyo. Nay, apay ngay. Dito'y balay ati mo na pagawida, manak ko. Saan? Tasabten nak tinobyok ijay airport. Kat agdiretso kami kanong nga agawid ijay balay da. Tayam amunak kadagiti dadakkel na. Anya? Sige, nanang. Impakaamok lang ti umadanin a panagawid ko. Bye. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Saan nga tan nga agsubli ija abroad tiyanak ta bakit? Saan sa kanumutan? Ta saan na palubusan tinobyo na? Manipod si Mangpert, manipod abroad. Saan na nagpakpakita dito balay? Uwan nga rod Kan manipod na gawid, awan makukwartan. Pati to'y balayan na rugyan na mapatarimaan kumasaan na natultuloy. Uwan nga rod Hanggang murod ko mamanan jay anak ta. Diyak mo na niya't desisyon na. Tadimat umawagan. Ha? Ada tao ba kay? Nanang! Tatang! Lukatan nyo na ito eh! Ha? Nimot silin nga anak ta jay. Ay, mabit lang anak! Umayan! Apay! Anyat na pasamagan ka! Apay ka sa tilangam! Adapay black eye mo! Naimbag ta nakalibas na. Sa dista di nagbalin biyok, nanang. Aniya! Awanan baen at alalakay. Idarom tayo. Naging sisingpot lay di damo. Ngamidi agbaybayang. Rimorti pudno nga ugali na. Kanayon nakakabilan. Kanagar-aramat iti may parit nga agas. Aniya! Mabutang anak. Ang mga nusurutan dito eh. Ay, di ka mandanagan anak ko. Da ka may timang protektarkan ka. Saan da ka abay-bayan? Kumusta matan ni Rodelio, tatang? Awanay, di ti lugar tayo. Manipod sininaam, pimanaw matayin. Iso nga awan agnana di balayaw. Anya? Ayan na nga tan. Awan ngamin kontak ko kankwanan. Yak amo sa dino tayan na itan. Gapo iti napasarak iti nang isukatakin ni Rodelio.
Makonsensya ak gapo iti panang isinak kan ko na. Ay, oray na kami Makonsensya kami mat iti inam. Ngamin, da kami tinangdurugken ka makinobyo iti sabalay. Katnay, nakatumpong ka mat gayam iti loko alalakay. Agawid akpay, tayo nakitaan ti balay mi, tatang. Nakataptapo kan diti unag ti balay. Kan sabalin ti angot na. Ta nakasira ngamin amin ari daw kan tawa. Ay, agdalusak dito ay. Sino dayta? Sino nga ta dayta? Saan mat asumubay? Inak man nakitaan niya. Naimbag nga oras mo, Celine. Rodelio? Kumusta ka? Kastoy, nasaya at matan. Namuak iti kasinsin mo ti kaadamon. Kan tinapagtang mo iti sigod anobyong. Ha? Iso ngay mayak, tabarang maornos tapay ti amin kadata. No, kasta. Kaya't naklata nga uray kasjay ti inaramid ko, Rodelio. Ngamin, si kalapta ti ay-ayatag. Aklo nakirelasyon akmat iti sabali iti sininaanak. Ngam nagsina kami matlang, ta saan kami nga kinaawatan. No siya, kaya't kalata, Rodelio. Kat pakaragsakak numaawat nakmanan. Pakawanan na kumaga po iti inaramid ko iti kalabas. Napakawan kan silin. Ay-ayatan ka. Ay-ayatan ka, Rodelio. Nabara kablaaw para iti tunggal may sa itinaragsak nga oras kanal daw kada kayo amin nga wan labas. Welcome kayo manan ken thank you iti kanayo na suporta dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. At sapay la kumata di kay to mauma. Kapadasan ni Kap sa Lucia sa napudnanagan tintay drama. Kamsakbay ti amin makablaaw mampay da Josephine Gabay dito Santa Ignacia Tarlac. Lenny Tolentino from Pangasinan. Ken Nati Ramirez Vlog dita Hong Kong. Kastimanti ko na ni Kap sa Lucia. Dirma ng biyanang. Dahil ti kapadasan kat napasamak idinaadaan ni tinobyo ti anak ko ng agtrab-trabaho ija abroad. Nasingpot tinobyo na. Taamin nakidawan ti anak ko ipaay na. Kat nairanrano dakpay, aging ka aginundawayan min ti kinasingpot tinobyo ti anak ko. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Kaano nga rod nga agpawit ka, Carlo, honey? Intong bigatan, honey. Tatsak na nagsuldo. Sa pagtutagpaw itintong bigat. O sige nga rod, ha? Urayag ti pawit mo, honey ko. Agyaman akmanan. Ay na, talaga nga awanan biro kakan ka. Ngamin, naparabor, man nakaawat, nasingpet, nalailo, kan nagagat anobyo. Madami nan kan kadagiti sapsapulak iti may sa alalaki. Kasta ti kinapatag mo kanya kanobyak, Lili. Ipaay ko amin na pakaragsakam. Kantak no di ka agsapol iti kasukat ko. Ay na, awanan ti rason tapno agsapulak payla iti pangisukatakan ka. Diakon makasapul iti kasken ka kasingpet, honey. Ay manak no kasta. Alang arudan, tanay. Ang tapay aramida kani. Tumawag at manan itong bigat. Okay, honey. Bye. Kahit anyat ko na nga hilili. Agpaw ititi kwarta. Wan, ngam inton bigat ka nun. Tasaan pa'y anagsweldo. Ay, sayang. Kunak no itan ti panagpaw it na. Hanggang sana balay. Urayan talatan anak ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. O, ato yan ti kwartayo, nanang. Nairuwar kon ti pawit ni Carlo. Ay nahay, adaman kwartatan anak ko. Hanggang nayo na mabasita. Adumagkang ka. Agudwata kumaa anak ko. Tanay, adumot ti kasapulak. Adu ti paggastusak. Gastadura kayo mangamin. No ikan kayo itidakkel agatan. Maibus mat adagos. 1 millionaire kayo mangamin. Ay nasa na bali at akanayon mo't ti panagpawit ni Carlo kang ka. At dagatangak nanang. Sukatak ti cellphone ko. Takayat ko, jay kabarwan ang modelo. Manot balor ti gatangam aya.
100K, nanang. Anya, nagngina mo daytan. Yag mo nga rog pagsukatam a cellphone mo ataw sarag. Ay, saan Adda pang tidak dito'y, nanang. Asinaw ni Alfay. Ada mo cellphone nan. Saan? Jacob sat na. Taawan ka no cellphone na. Kaasimot. Sapay agis eskwela. Magpasugno daksan. Ado mo tuntit. Itad mo iti pamilya ni Alfay ngam siyak nga inam. Saan mo? Italaang mananday to'y. Tani, kaasimot Jacob sat ni Alfie. Nalangarod. Ngaminton maminsan. Siyakton nga inam ti priority ah. Wan ka di. Danag yun aya. Welcome to Jenna Almoida Drama. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Hello, Carlo, anak ko. Kastoy agtarangkaso Anya, agpa-check up kayo Nagustay kwartayo na ya. Ay, kwa. Basitan tinagbati anak ko. Tainutang ni uncle mo. Nagpakpakaasi apabuludak. Tada emergency apaggastusan na. Anya, di awan paggatang yung itiagas yo. Awanan na anak ko. Ngam okay laang. Agimbagak tulat ta. Sapay na ipawit kung diswento ka ni Lili. Jak makarwarita, ta bisyak Nanang. Jak makapawit. No kaya tiyo, mapan kayo di balay dalili, taikan na kayo ti kwartayo. Ay, saanon? Kababain. Basta mapan kayo, Nanang. Mangkita kayo ni ti kuyugin nyo. Awagak ni Lili, taikan na kayo ti kwartayo. Di kayo nagkagkag. Agungatak no di kayo agpa-check up, Nanang. Apay anak kami suot ka, Lili. Ay, imawag ni Carlo, nanang. Umay ka no jay inana ita dito'y balay. Anya, apay kanungay. Umay ka no dumawat iti kwarta. Sapay nagastos kunti impawit ni Carlo. Adda pa'y kwartayo din Adapay mo na batay. Pabuludan dakman pa'y nga rod. Uray 2,000 lang ang nanang. So katakto no agpawit manan ni Carlo. Nagdakkel mo ta 2,000? Sa nga ribo lang, mabalinan. 2,000? Tapno awan maibagbagada. Agpa-check up ka no. Agkaanusan na nga tagpilay jay public Tapno basitlat bayadan na. Basta ikanta yun iti 2,000. 5,000 ti ibagbaga ni Carlo nga ited ko. Ngam awan kwarta ko. Malangarod, mabiglaan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Naimbag nga oras mo, abalayan. Umay kami man. Nay, ada kayaw. Ala, sumrak kayaw, abalayan. Kadwak to'y kaanakak, nilani. Ta medyo marigatanak no awan kadwak. Kauwan awan problema, abalayan. Naimbag nga oras yun, nana. Kastama at balasan kaw. Ala, agtugaw kayaw. Agyaman kami, abalayan. Anyat kayat yung merienda nga, abalayan. Pandesal, kape, Diyos, wano pansait. Wano syupaw, taiso ti dasar kaw. Ay na, uray anya dita, nabalayan. Kan may sa, nabsuk kami pa imod. Ay, nadi kay kadag babay na balayan. Kas kay lasab-sabali. Ay, awan mo ni Lili. Ada na panan na. Asa si kaswan na ngamin tayo negosyo day tanak mo. Kastaya. Ay uwan awan problema. Ang imbati na di itad na kwartakan ka, abalayan. Antoy neto, 2,000. Pasensya ka na tanay, ada naggastusan ni Lili. Gimatang ngamin iti materialis ti mararamid abalayda. Apay, sa dinugayam ti pangipatpatakdiran da iti balayda, abalayan. Iji bangir a barangay, abalayan. Medyo adayo ditoy, kan ada mapagna. Sana makadanon ti lugan. Iji mo lang amin tayan tinalaka adaga. Kan amangan no di mo kabailan ti magna numapan ka ijay. Adayo ti mapagna. Siyak tupay ka jakon inulit tinapan. Simakit ti sakak. Sangat pay. Aya, ti amok akit dito'y abay mo ila ti balayo. Saan ata di makayat ni Lili ditoy? Naariwawa ka no tilugan. Igid nga minti kalsada. Kaya't na tinaulimak a lugar. Ay uwan Tinapatag, at danton bukod da abalayan.
Nanang, kadwak ni Alfie. Dito yun balay nga agnaed. Anya? Naimbag nga orasyon na. Kastamat barok. Mala, sumrak kayaw. Rumwarak mamad. Papanang yumanan. Basta dakwar tayo. Ruwar kayo arwar nanang. Ay kagagangay ti single Makapan, iti sa dino man nakayat na papanan. Di kay man agpakarabiin Makapuyat kay mat nga urayon. Inton bigata kon nga gawid. Maturugak ton iti hotel. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Magastusan ta, no dito yung hotel na yun, ti pagturugan talusya. Kanya nga rod ngay. Talaga akasta Julio. Saan na balay? Saan mo't asikat ang gastos? Siyak mo't. Siguro, nakal ti pensyon mo. Saan mo't unay? Sakto lang. Yawid nak ngamin na ni Jibalayaw, tapno saan tan nga gastos. Saan pa'y ngamin nga amuta anak ko ti may papankan ka? Diyak pa'y nakasagan amang ibaga keng kwa na Julio. Apay, di na kaya ta makiasawa ka manan. Diyak nga rod amaw. Diyak sigurado. Ang amno bilang di na kayat, awan maramidan na. Ay kasta gawid ta nga ruden ay Jibalayaw. Isulakat itinobyo nan tiag no mariti balayaw. Ang mga numadamdama, papanawon na kaijayan. Ayun anya. Sa pay awan balay jay nobyo na. Makipagnanaid lakano iti kabsat na. Iso nga inyawid na ni jay balay. Iso nga ron ako na kagawid ta ni Jibalayo. Taag na idtamad ta ni jay. Ibulgar tan ti relasyon ta. Nalangarod. Si Katimakaam mo, Julio. Welcome to Jenna Almoida Drama. Anyamat daytan nanang. Makigidgidnan kayo mat ama kinubnobyo. Nay, apay da kasaya ka nabayag mat nabalo ak. Agpada kami matabalo ka ni Julio Kunwan gayam. Nakitak jay relo kan sapatos na. Isumat day jay ginatang mo ide. Ako na yung nga irigalo yung kanya Uncle Pilo akabagis yun. Kwa, Di ngamin kayat ni uncle mo. Iso nga intad ko na kan ni Julio. Pasig pa'y branded kun minginaan dagiti kawas na. Siguro, iso ti papananti kwarta nga itid ko kada kayo. Kauray matsika. Ni Alfay ti papapananti kwarta nga ipawpawit ni Carlo manipod abroad. Ha? Di ka man kon di dilaw kanyak lilay. Tagpada talaan. Nulapdan na kamakin nayat kan ni Julio. Nasaysaya at laamaamuanan ni Carlo ti amin. Tap nagsarda nga namang ipawpawit iti kwarta. Anya? Ay, mala. Makaamu kayo no makiasawa kay manun. Desisyon nyo dayta, nanang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Masikuga kun Alfie. Dita ka di pa'y agkasar. Kaya't ko ano agkasartan. Ang awan ba't nga rod kwarta nga ramaton talili. Kat mangibaga akmanan iti kwarta kini Carlo Ta iso ti gastusan ta. Apay, di ka masayangan iti kwarta ang magastos para iti kasarta. Idulin talangan ti kwarta. Pagbingayan ta. Wala, nga masikuga kun Alfie. Kat, anya ko man na masikukan. Di kayo matpanawan iti anak ta. Si ka lang ti love ko, Lili. Sapay ko mga rod tadinak isuksukan. Si kakit tiya. Ang mga no dadya Carlo ti Pilyam into nagawidan dito Pilipinas. Saan? Iti anya aga po. Anyamot day jay ngay. Laklakay nga adayo ngam siya. Kan adayo nagugwapo ka ngam iso. Jay kwarta na lang ti kayat ko kan na Alfie. This drama is owned by Jenna Almoida No Drama. kayat yaw, ag-double wedding tayon lilay. Anya? Saan nun? Di kam agkasaran kini Alfie. Tagastos na day pa. Ibagayo ano agkasar kayaw, ta makigidan kami man. Tapno mamaminsan ti gastos. Ang saan dito ti pagkasaran tayo Uray beach wedding no isaw. Tapno adayo dito lugar tayo. Kan dagiti la close friends tayo ti awisan tayo. Ay na, may imagine ko gyam. Ay, nagganas ka nga tantag kasariti igid ti baybay. Ay na di kay agara pa apon nanang. Taawan mapasamak akasar. Sayang ti kwarta. No kayat nyo ti agkasar. Di agdiskitar ni Tata Julio iti kwarta nga aramatin nyo. Tanuda kami. Saanan dayta? Ang masikog kamatan.
Kasano nga, no panawan na kanto na Alfay. Di awang kamat mo kang kuana. Di nanto aramiden day tananang. Siyak laang ti ay ayatan ni Alfie. Hello, Nanang. Mapan kayon tuman ni balay dalili. Tagpakuyog kayo kenkuanay kayan ti mararami da balay may. Adayo ka no, magat ko na ni abalayan, anak ko. Adayo ka no, ti mapagna. Tasaan ka no, amakadanon tilugan. Anya, ket no igid na mismo ti highway da jay, Nanang. Anya, ne, kunamat ni abalayan asulsulinak a lugar. Isu asaan amakadanon tilugan. Ha? Nay, apay nga kasta? Agdo mamati bagbagada. Kuna ni Lili, igid na mismo ti highway nagatang na alote. Ay, jak amo ni abalayan ngamin tinakasarita. Tayak na danon idinilili. Mapan kayo tuman ni balay da. Tanay, no maminsan, jak makontak. Pasaray saan na naka-online. Sa jak maawagan no daduma. Agpakuyog kayo tumanan ka ni Insan Lani, tapno ada kadwayo, Nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ha? Naimbag nga oras mo, abalayan. Apay akasla nakintut ka, nakakita ka na. Aqua. Jack ngamin ninam na matiyo umayo abalayan. Ay adda ka din ni Lili, abalayan. Ay, kukwa. Ay, awan. Agda na panan na. Ay, mala. Agtugaw kay pala dito balkon. Di kay pastor ka ng tanapuro di taunag. Naparpariir mo laang dito eh. Ay abalayan. Sige tayo nakmangirwar itinalami isa mainom. Abalayan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Kay, imbaga yung ada. Awan ko na yung kumaa. Kawamot. Apay isang makaayamat. Imbagak nga da na panam. Di ka rumrumwar dito si Ledyo ah. Sapay adda ni Alfie ijay paraangan. Taim pasibog ko dagiti mula. Saan abalin ah. Ibagak to aka anak ka. Mala, tayo nakikan ida iti meriendada. Mabayag pa'y nga taas sumangpot ni Lili, abalayan. Ay kwa, ada text na abalayan. Saan ka no ang makaawid gayam? Umyan ka no ni Jebalay dahin san na iji kabangi ba nga ilay. Di da ka no mapalubusan nga gawid. Anya, Ita lang amin man na napimasyar ijay. Ay, da kayo ano umyan kayaw? Ang awan maggayam ulis ang nalabaan. Kan awan bakanti asilid, tada ti ka anakak. Kan adupay lamok ditoy. Sapay uso ti dengge. Ang mga numakagat kayo iti lamok, delikado. ay uray agawid kami, abalayan. Agsubli kaming tulaangan no nakasangputan ni Lili. Ay, sige nga rod, abalayan. Pasensya kayo na. Wrong timing mga mentiyo umay. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Auntie, asino jay tuwa alalaki nga ada ije balay dalili itay? Kunamot di abalayan, akaanakan na jay ubing. Kit jay laklakay, may kadwa ka no nga asawa na. Ay, kastaya. Ita lang amin na makitak ide ijay. Tanamin ano mo na napantayo ije balay da. Uray siyak nga rod. Naglulukmag da lalaki. Agpada da pa'y abutsyog. Kaslada agama. Wen nga rod. Gamsaan damot nga agkaruprupa. Jay mo't latyanda ti agpadpada. Purayag ti pauit mo ha. Marigat anak namin abumangon. Amangan lumakon-fine na. Sige, agpaw itak intong bigat. Pangarod, agpaimbag ka. Agpakadakon, tagtrabaho ak manen. Bye. Agyaman na, Carlo. Bye. Kahit anyat ko na agpawit. Wan, ngambasitlat itid ko kada kayo. Tausaron mikin ni Alfie ti kwarta. Dagdagin yung aming tinobyo ah. Taagbirok iti kwarta. Saan akas taamang namnama kayo latan iti ipawit ni Carlo? Apay nga kasta kamagten. Ipulong kayon to, pay ka ni Carlo. Kaya't mau tayo bagak ti panang loklokom kang kwana. Anya, may iturid yung aramiden ti kasta nga uray anak da. Kawana, amom matabakita kaon. Lakay matan tinobyok. Saan kami na makatrabaho, ngam imutan da kami? Saan mo matapagregregatan ti mawawat makwarta? Isa kita ang basit, Lilay. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama.
Kumusta kayo, Nana? Ha? Carlo? Adakan? O, Nana. Jack imbag baga ti panagawin ko, tapno masorpresa kayo. Ayan ni Lili. Kunana kami na masakit. Ay, Kumusta ang tirik, Nana? akwa. Rumor kami, Carlo? Lili, ada akon. Kumusta kan? Ay, Marsikog ka. Ay, ang tugaw ka, Carlo. Tagsasarita tayo. Ado ti kayat ko nga ilawlawagan ka. Wala ti kayat asawon na ito, Lili. Papaya marsikog ka. Papaya naramid mo ti kastoy kanyak, Lili. Papaya inalilaw na. Pakawanan na ko, ma. At daditan. Awanan ti maaramidan tayo. Nagsakit na panunutan. Amam no kasano ti panagayat ko kin ka. Amin na sweldo ki Jabrod. Dandani awan nagbati kanyak. Tapno maitid ko lang ti kayat mo. Puyat, banog, ken ilaw ti kalaban ko Jabrod. Kalpasan na, kastilagayan taramidam. Ayan ti palay apin aramid mo. Ko, ladingita. Ngam saan anatuloy. Anya, kahit ayan ti kwarta ngayon pau-pau ikaw. Ko, awanan Nagastos mi aminan. Awan nagbati. Anya, sana mabalin. Masapol ngay sublim dagiti pau-pau it ko a kwarta. Taginas gastos yung lagayam iti nobyam. Inalilaw na klili. Isabayadam dagiti nalalam a kwarta kanyak. Inurnong ko amin a resibo. Iso ano di mo kayat ti maidarom. Agbayad ka kanyak. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. kasano daytan ngay anak ko? Tumulong kayong agbayad iti nobyo yung ananang. Saan matlaada kami kini Alfie tinairanod iti dayga ang kwarta. Uray da kayo iti nobyo yung. Ay, dayta nga rod ka ti problema. Tamanipod imay ni Carlo diti balay kat saan mo na nagparparik na dayja alakay kanyak. Anya? Kasano nga rod da ito yan? Ibagam ka ni Alfie at tumulong agbayad. Tay sumati kang runaan anap-napan ti kwarta. Awan mo't kwarta na. Ay, kasano nga tada ito yan? No apay mo ngami na nakirelasyon ka pa'y lakan ni Alfie. Kadala nga rod ni Carlo anobyo mon. Di kay matagsao iti kasta takinanunungan nyo mat dayjay nga inaramid ko. Aklunan nyo man kan saan. Da kayo ti may saan ang durog kanyak amang hut-hut kin ni Carlo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Pakawanan da ko manana. Nay, anyat ikid dawam iti pamakawan, Carlo anak ko. Awan mat basol mo kanya. Saan kayo pinawpaw-itan iti kwarta iti? Tagdiritso amin ti sweldo ki tinobyak. Tinobyak ang nangalilaw kanyak. Kinartaan naklagayam. Makonsensya ak nanang. Nilili ti number 1 api ng panunot ko iti kalabas. Dandani nalipatan kayo pa yan nga inak. Taman manulang ti panagpawid ko iti kwarta ka na kayo. Ngabkas di lagayam ti pagpanagan ti amin. Ala, di na kun panunutan anak ko. Awan mo't ti pakasapulak iti adu a kwarta. At dalakot igatang ko iti bagas kan si daan, mayatan. Pasensyahan dakla ko man nanang. Promise, bumawi ak itan. Nakayunton ti ipangrunak at tulungan. Kasanugayam ti kaso JX mo. Patuloyak ti darum ko kontraken ko anananang. Panangluko ti naramid na kanyak. Iso amasapol nga sublina na iti inalala na akwarta kanyak. Nanang, pinanawan na ko ni Alfie. Anya, apay ngay. Nagapa kayo manan aya. Kanayon mo ti panagapa mi manipod nagsikugang. Ken idi obliga nga agdiskitar iti kwarta a pagbayad mi kini Carlo. Pinanawan na kun. Sininaan na kun, nanang. Ay, anyan. Agpadada nga rod iti ex ko Itatagrigatan. Pinanawan datan. Sapay umadanin ti panaganak ko, nanang. Ay, huwag nga rod Apay nagsubli ka kan ni Carlo. Agpakawan ka kang kuana. Saanon, mabayin ako. Kumaano sa anak amasikong. Kat anyat ambom ngay. Amangan bawatan na tasikog mo. Kat ibilang nanto kaspodno nga anak na. Mabayin ako. Awanin rupak nga isarang ko kan kuana, nanang. Tulungan dak ko, ma. Agdiskitar kayo kumaiti pagbayad ko kindi Carlo.
Amangan nyo ipabalod na, no jak makabayan. Pangalaan tangaro di ti kwarta ngay. Awan amok nanang. Sumraka ko mga trabaho nga masikugak mat. Ay, una yan na yati kas dyan nagbambanagan ta, nako. Unay mga minan di kas dyan ngay nararamid ta. Mala, agtinulong ta nga agdiskitar iti kwarta. Hello, gagayam na imbagngal daw iti tungkal maysa. Welcome kayo manan diti YouTube channel Jenna Almoite Drama, ti official channel apagapgapuan, dagiti may re-upload a drama ama ng biyanang kan biag ti tao. Ket manen, kitawag ti suportayo diti channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kinikabs at Bonnie, saan napod no nagan tintay drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay ni Leti Baldimor, dita Kamantilas, Urdaneta, Pangasinan, kani Joyce Ann Tamayo, dita Hong Kong. Kastoy man ti kuna ni Kabs at Bonnie. Dir man ang biyanan. Sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan ti tsurak. Nakutungak kan medyo basitak. Kat ti matasawak no kasano ti kinakutong ko nakutkutong pay. Dimtang tay tiyempo kasla na umaak iti nakutong. Isa nagsapulak iti nalukmag anang isukatak kan kuana. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Rino anak ko ni tatang iyo, pinanawan na kon. Anya, napanan na. Si Muro na si babae na. Anya, nagloko mo't na dya tatangan. Tila raramidin da. Surutan man di amam, kasaritam. Ay, aywan, pagsubliya may di balay. Sa dino kaya ti balay ti babae na. Isi kabangi mga barangay. Asi nagkano ti skwilahan, nagtangaan kano ti dwa nga store. Kuyaw ganak ti ito dok. Imbagada ngamin kanyak no sa dino ti balay siya kabit na. Anda nang ito do kanyak kiday. O sige, mapitla ang arog tagrubatak na nang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Paingad na kayo dito yung Rinaw. Agawid kayo. Iawid mo ang tainam. Hindi kayo mangibabain dito. Tatang, anya ka din tayo raramidin nyo. Laklakayan kayo. Ngam kasta pala tiraramidin nyo. Bone, ang gawid tan non yaman tinagkurangan wano nagbasulak, pagkawanan nak. Ngamawamot ang buka basol ko kan ka. Palubusan na kaon pilay. Uray ta lakay kan bakit tan. Gaputakas la aktakungan ang nagkutong. Nagsapol kan itinalukmag abakat. Agawid tayong tatang. Saan anasaya tiraramidin nyo? Saan agaputalakay kan bakit kayon kanina nang agat laklakain nyo latan ti agsina. At dakit di ko mga ginayat kayo Tama nula atawanan ti panagdinayaw. Agawid kayo kitay. Tama nga makita na kayo ni Beltrana dito. Basta aglilipatan, pilaing. Agyaman ak Bonnie. Kunak nurabrabak mula ti imbagam kanyak asinaamon niya asawam. Noan niya ti imbagak, tung pala, Beltrana hanay. Kabukbukuran na kaon. Wani nga rod, ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko, Bonnie. Ay umay ka man. Pinagkat na mutan Beltrana. Ay na, naglagan ka gaya mata talaga, Bonnie. Sang kaawit ka magayam. Ay kasanaw, kat natayag ka nalukmag ka. Kat siya, nakutaong kan basbasitak ng musika. Naimbag man ta kinayat nak nga uray nakaluklok mga. Naitanga raw ti kinayat kukin ka. Tana umaakaw iti nakutong nga asawa. Nagkutong nga agpay so di asawam. Kaslat akong. Uwan nga raw. Jakman amaw iti dayjay nga ex-kaw. Binaybayan naman ti baginan. Lalukmagmat iti. Mahilig kagayam iti tsabian niya. Uwan. Jakman amaw. Kay kayat kaw tinalukmag ababaay. No kaya rigan jay ex ko tinakutong ababaw. Kaya rigan mo tinalukmag ababaw. Anya! This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Nay, anyat kukuha nyo na nang.
Imulmulak man dagito'y dinawat ko asab-sabong ijibangir apurok. Ni, sabong manan. Nagadut mo layo sabongan. Napunon ti arubayan iti sabsabong. Kanuan niya pa dita amulmula. Wen, tapno da pangibaw ingak iti imatang ko anak ko. Dagito'y ti agas tila diingit nga impaay di amam kanyak. Ay, sabagay. Husto lang, tararamidan niya unanang. Ken plano ko matagtarakan iti baboy, kalding, nuang, baka ken manok. Anya, nagadon? Wen anak ko, iso na lang tawang kwartak. Bastit mo di doldolin ko a kwartak. Kaya't ko nga ado ti pakakumikumaak. Kabalan niyo nga raw, datarak na kita. Wen, nalakalaeng. Diyak kaya ti maistambay, taglading itaklaan. May mayat no bisi akakanayon, tapno diyak masango tagladingit. Alang nga ron nanang. Ikan kayo ti paggatang niyo kara kita. Ah, ay, agpaiso anak ko. Uy, basta di yung parigatan ti bagiyo Agi na nakay mo, sana puro trabaho. Wen, diyak baybay antibagay, tadyak kaya tagsakit, anak ko. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agsagana ka buni, tadagasan na kajay ka anakak no madamdama. Ha? Papananbay? Sumurot ka mapan makikonstruksyon Tane, or-orayak nga agdisnudo ka nga agtrabaho. Ngam di ka matagkirinan. Ha? Di mo namnamaan ti pensyon ko. Narigat numang namna makalatan kanyak. Agtrabaho ka. Anya? Adosam ti mapan makikonstruksyon. Ti agasawa ag tinulong. Sana ya. Wan matkat di Beltrana. Ala, ingkag digusan. Kalpasan na mangan kan. Tamadamdama lang. Dagasan na kan. Jay ka anaka. Hoy, bune. Agringkan. Aldawan. Oy! Eh, nasapang-sapay mat Beltrana. Nasapa nga. Lumawagan ni. Bumangon kan. Tayong kaglaban. Naurnong manan timurangtan. Sikan at yaglaba, nasumrikak pa iti trabaho no madamdama. Nagloko kan. Amom analok magak. Nalakak amabanog. Marigatan ak ngagtrabaho. Napialakan ka at anakutong ka. Naparagsit ka ngagkarkaraw. Ala, aguray kantanay, aldawan. Lepasampay nga umuna ti aglaba. Sakan tumapan ag-construction. Ay na, nasakit ti sikat ko Nabanaw nga nag-construction. Ode, si Kadaytan. Wine, ayan mau. Anda ak dito'y silid. Ala, agluto kantanay, anda kuko. Anyat kuko maya. Papaado akiti kwarta. Ay na, naadik kan iti dayta nga online sugal. Ijam man dayta, Beltrana. Ay aguli mo ka man dita. Dinak malasan ni. Ala, ingkakit agluton, tamabisin akon. Para kadatamo lang na ito'y numanga baka. Sana nasayaan dayta nga aramida. Wen, agsardeng tumot lang numanga bakak. Subutak ngamin tinaipaabak ko, tasayang. Beltrana, agawid man pa'y ijibalay na kita nakaw. Kailiw ko ngamin na kita pukaw. Tapay nga rod ang nagdakkel tabag mo. Kwa, nagbalo na kiti pagsukatak Apay, umiyan ka ni Jay. Saan? Duawon no, talo la siguro nga aldaw. Ay sana mabalin. Sana siyak tilukombo ni. Amo ka, maum-umakan kanya. Kayat nakon at alawan. Saan mo ta? No naaramid mo timang panaw iti asawam. Saan kanya? Ha? Di kagar-aramid po ni. Kalpasan ang naalam ti kay kayat mo kanya. Panawan nakon. Inaklagi na tanay, nasakit ti sikat ka. Uray adarik-rik na, pilitin nakmut ngamin ngagtrabaho. Ay pambarista ka talaga. Si kaman lati lalaki akasta. Nalay ngagpambar. Masadutak mo ng kidya. Di ka pumanaw. Padasam ti pumanaw, tadakas ka kanya. Jaklaim pagaraw pakasta ti pudno nga ugalem Beltrana. Pambarang lagayam timpakita makinasingpet mo ididamaw.
Kunamlan asino ka akasisingputan ididamo dati agayan ayat. Ngamita, kasla kamutan tigray. Kasano nga roda kaya tenak ide no jak agin sisingpat alaman. Agsinatan Beltrana. Sana mabalin. Awan rumwar dito balay. Agtalinaod ka dito'y. Isarak amin atawakan rin daw, Boni. Kastalat kalakanakan ka. Ti panangisinam kanya. Ha? Naglaing kan. This drama is owned by Jenna Elmoy Tay Drama Channel. Dadakalan na giti baboy yung nanang. Mabalinan ngay lakaw. Ano tiyag damdamag iti lako a baboy kanya. Ay kat ala, ilakotan no adda gumatang anak ko. Anyat plano yung ngay no malako amin a baboy yaw. Gumatangak manan iti taraknek Nayunak ton tigatangag tapno adumanan ti ilakaw. Sige, na kayo ti makaam mo. Nadakkel pa yung nagidya kalding yaw. Wen, panglako mo laang dagijay tanay masikugman ang dagijay babae a kaldeng. Sige na lang. Kabaalan yung gayam tagtarakan iti kalding kas kada baboy. Kadapay nga ron imawag itay. Gumulpi ka no gumatang iti native a manok. Ala, ilako yung dagidya. Tamasukatan tumanag. Wena, adumotan dagitagit itlog. Ay, way. Kumusta nga tamat na ni tatang iti sidong di simurutan na babae? Tsaka mo awan damag ko kadakwadan. No kasta, linipat yun ni tatang, nanang? Jaklat tama malipatan tamam ka nga road. Ngam nabayagan na nakamubunak anak ko. Awanan tinasakit a bakrang ko. Naklon ko ti panang panaw na kanya. Hello, Pileng. Apay ngay mawag ka bunay. Anyat masapul maw. Tulungan nak ko ma. Umay nakalaan dito yung balay ni Beltrana. Kaya't kaon apanawan. Kaya't ko na sinaan ngam di nakmet palubusan. Tengedin naklaunay mat ni Beltrana, Pileng. Ang sakbay na sore iti amin. Agpagpakaasiak, tulungan nak. Anya ko magbibiyang ko kang ka. Sininaanak nga rudan. Binanawan na kon nga asawam. Tas imurot ka ni ti babaeng. Sa itawag-awagan nak. Pakawanak ka din Nagpakawanak matkan ka ni di kalman iti text. Apay di mo nabasa di text ko Ayawan ganas ko amang basa. Ay sorry ka din Pileng. Sika ti kayat ko ang makaden na bayat ti panaglakay ka. Ikaw ang gusto kong makapiling, Pileng. Ay, awan pakibiyangak kang kang kunak mo. Manipod din sukanak. Pinunas ka mo iti puso kan panunot ko. Pileng, ay ayatin ka. Lasing-singput kagayam nga dayaw ngam ni Beltrana. Sige, bye. Hello, Pileng. Hello. Awanay. Kasano nga ta na ito yan? Diyak kayatan ni Beltrana. Kaya't kung tagsublikan ni Piling nga asawak. Anya ti aramidag. Apay alimlim tagdagita matambo ni. Nagsangsangit ka. Sinangitak ti sitwasyon ka. Ti kasasaad ko iti sidong mau Beltrana. Apay, anya ti problema iti panagdendata. Ang sinatan, kaya't kaon nga ilintag ti bidot ka. Isa palubusan na kuman a pumanaw. Di kan ay ayatan. Kasta? Ay, agpungot ka man ay. Kunak mo't adi ka agsasaoy iti pakabusurak, tapumudot tilapayag ko. Kastala ka na yun ang aramidam kanyak. Kita man to'y buok ka. Naging pisan, kapoy ti kapupungot mo. Ganabam Kunak nga bin ngagpakalbuak ngam di mo matkaya. Ay saan? Agpakalbo ka? Kahit anya ngayon ti pungutak kan ka dorbam. Ay, hindi ladamo singpot ka. Ngam hindi agbaybayag. Rimuaran ti pudno nga ugalim. Nakalas ti aramid mo.
Basit la ka malik kabilan nakadagaws. Ay, kat lumaban ka. Ano ka ba alam? Gaputan ako tungak, kastalatan, tar aramidem kanyag. Gaputan dakkel kan nalukmeg ka. Amom nga may nga awan ka ba alaken ka. Iso anatured ka mangis ismol kanyak. Kasano? Iparupam launay tisaan mo na panangayat kanya. Naupayaken ka, kapoy tinagalas nga ugalay. Saan aya ati agasawa? Kat saan la ati napintas nga ugali ti ayatan na? Ayatem, pati tinaalas nga ugali na. Kasta ti agasawa. Makaay-ayat. Ore aw-awan. Nita, Ay, natatamo ka. Agyaman ka. Taputlat aramidakan ka. Numapunuanak, ligisan ka akas lakotong. Hello, tatang. Nakalagip kayo mat ngimawag. Rinaw, anak ko. Umaydak man alain, iti balay ni Beltrana. Pang-aasyaw. Ha? Apa yun? Yak kayatan ni Beltrana. Nabayagin akayat ko asinaan. Ngam di nakpalubusan. Kaslak labalod dito yan iti pampamayan na. Anya? Inawagak iti ninanang mo. Ngam di nakmet pagan-anaw. Di nakpampansinay. Tado nga minan ti pakakumikuman na dito, tatang. Ado, nagtimula kan dingwan na pangibukbukbukan na iti atensyon na. Tulungan dak, anak ko. Umaydak Yahweh, pang-asyaw. Kanayon nakakabilan ni Beltrana. O sige, kasaritak ni nanang, nonyat makunana, tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agbabae, kalpasan na, agpariskyaw. Ha? Ada ka kastan? Amangan no marigatan ni Jenny tatang, nanang. Amangan no pudno akab-kabilan jay babae na. Kahit lumaban na, liman lalakyan nga, wan baal na. Dakilmot nga main kan nalukmag a babae jay babae na. Sang kabit-bit na lang ni tatang Kagungguna na ha. Ganaban na apitan na at ibunga taramid na. Nanang, Adakan ka no tulungam. Ngam no siyak awan ganas kaw. Awanan pakibiyangak kang kwana. Kano mariskiom, pag naida mo ni Jabalayaw, sana dito balay, tadyak kayat nga awatan na. anya? Naimbagang orasyon na. Ada ka din ni tatang? Adamat. Apay ka di. Kwa? Umay ko kumasukunan. Tada nga min okasyon ni Jibalay. Kat kasapulan may ti presensya na. Sige, ngam koyo ka. Dua kami nga umay. Ha? Sanay. Di kan sumurot, Beltrana. Saan da ka akasapulan ni Jay? Nakarit kay tangag sasawa. Gapota at datoy anak mo. Kunamatlan asino kan ngagsasaw. Awan karbo nga mamang lapod kanya kiti sa di naman nakayat ko apapanan. Ta saan ka nga asawa? Saan asikat ti legal nga asawa? Ha? Alan na. Ikuyog konti amak nga agawin. Agsubrin tumod lang ano pa. Ala, makamuka. Ala, yawid mo lang tamam. Total, sadot mo lang. Nagrawat pa'y, nagkutong ngam nagrawat. Hello, Pileng. Kumusta ka? Nasaya at lata always fine, bune. Sakit sana na fine iti sidong Raja Beltrana. Sorry manan awan. Pakawanan na kuma no nailaw anak ang nagbabae. Agbalbaliw akaon. Nasaya at mata, nagbalbaliw kan. Kan may sarumbang lang agbalbaliw kan, talakay kan. Wan nga raw. Iso sorry talaga. Well, napakawangkan. Ngam sorry, itajakon kaya ti adda kabalay na. Ha? Nairwama ko, ngagmay sa. Sana ka komportable no adda kadwak dito'y balay. Ay, apay nga ay. Kat balay tamot adwa na ito. Wag, ngam dakdakkel malat gastos ko dito'y idinagabrodak.
Jela sa nga pulo ayero share mo ide. Ikatamano kaya mo? Ha? Ala, pumanaw kan. Naragsaka kaon kadagitay aywa nakamula kandingwan ko. Rik na tibunga tinaramid mo kanyak. Di ka madanagan ta napakawangkan. Angam, saan ka na maawat dito'y balay, bunay? Ala, ano sa niyo tiyag na dito balay tatang? Pasensya kayo nung naariwawa na itiapo ko yun o nagduma. Ay waman jay inam anak ka. Ibagam taawatin nakmanayin. Inay ayo koon. Nakipagpakasyak pa ya. Ngam talaga natangkan ti panggedeng na. At dan samot ngamin lalaki na. So adin akon kaya at anak ka. Sana maramid din na ng tikasta. Dagiti dingwan na ti love na itan. Jak maumang agkidaw iti pamakawan iti inam anak ka. Patsyag mapakawan naktumot laeng. Wana, ay aywan nyo lata ni nanang tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Hello, Pileng. Inyagan kay ti ukraken saba. Paboritong dagita, saan? Ay, kagat-gatang ko matiti ukrakan sa ba? Kita amadagi jada jarabaw ti lamisaan. Kagap-gapok ngamin ije palingki itay kay. Ay, Madadaal mo laeng, tasisyak lamangan. good. Irip mo na, Pileng. Ay, napuno mo, tandirep ko. Yawid mo day tata na imbag lang abas tuyo. Ay, ne, at gantay ururaya ka gumatang iti baboy ko. Malala, pumanaw kan bunay. Tanay, di ka masangaw. Di ka paspasali dito, at bisita. Hello gagayam kapadasan ni Kabsat Erning saan napud na nagan ti may drama diti manang biyanang a drama diti YouTube channel Jenna Almoite Drama naimbag nga orasyo. Ngam bay ti amin makablawa mampay da Kasibu Girl dita Bua Kasibu Nueva Vizcaya Benji Lalwan kan Lalwan family dita Bulangaw Pangasinan. Kaya naragsa ka pa nagdangdangag dita North Cotabato, Damama Mila Dispo, Dodong Armela, Jaris McRaven, Lovely Joy Jabarata Jeng, Ken Papangko Juning, from Mayan Jabarata Dispo. Kastoy man ti ko na ni Kabsat Erning. Dear manang biyanang, imbakbakat kanin laklakay mi kanibakat ko tinagababang iti balay tawan bukod mi apagtaangan. Manipod nagdan na kami ti asawak, aging gana dan kami ti anak, kan aging gana ki asawan dagiti anak mi, agab-abang kami latta. Banag apaglidlidayan mi tadi kamot lamaadaanan iti bukod mi abalay. Rugyak man nga ruod, ti agsalaysay. Erneng, agsingsingir jay landlady iti abang. Ay tamot a landlady. Singir a singir. Kunamot lang itarayan mo ti abang diti balay na. Kat kasapulan na mo't siguro Taday to'y mula ti pangalalaan na iti pagbiag na. Oray ko ba no napintas to'y balay na? Saan magta nagalas? Ay di ka man nagkasta-kasta. Pag nanaudam, uyawam. Imbes nga agyaman ka, taadda na laka apagabangan dito. Oray kastoy lang day to'y abalay, nalakamot ti abang. Natibkarkit di day to'y abalay. Kababasit pa'y ladagiti anak ta ide, kat dito yun tinagabangan tayo. Ala, in kangarod alanan ti belt bag ka, ta alam ijay ti bayad ti abang. Ay, kaano nga tamot ang maadaan ta iti bukod ta balay. Ay na, di mon arapaapan day tabakay, ta saan ta mo tabak nang? Manumot lat matmat gadan tay ti panaglaklako tangay. Umdas la amay gatang iti lamutin ta. Wan nga road. Ay, kastoy tanga talatan iti agnanayawn. Agab-abang tanga talatan aginggat ingana. Ay kitawan mabalinta awan mat kwartata. Sana balay, adan babalay dagiti duang anak ta. Wan matkit di Uray awan balay ta. Basta adda balay dagiti anak ta. Ay ayabanda ta makit di nga agnauden ije babalay da. Nga mabainak ba't kadagiti manugang ta. Jak matla kayat. Ta saan ta makagunay anaimbag no makikabkabalay ta. Limitadaw ti garaw no kasta. Iso nga no santan ti agabang. Uray ta kabalan tamot abayadan ti abang taditaw. Mari Erling, papanam. Ay, lagga po aki jay talipapaparay. Nay,
Sa bali man talugan man pari patay. Agsusukat mo tilugan man. May kalumugan nun. Tay tulog ka rin siya palayaw. Alaman nga ron paray. Sa bali man matilugan man. Na-upgrade mo't manay. Kagangay na paray. Talagang agsuswerte kay ti panag-ahintay mitilutay. Ano man siguro tinalako mo na niya. Medyo pare. Ang mga no, ang laki di amom abayer. Iti house and lot. Talo ti palpala ko na kanya house and lot. Ay, awan matamok abayar paray. Agbiro kay ti bayer. Tanda porsyentong nukwa. Ay, nada mabiro ka paray. Kumusta kayong dito, nanang, tatang? Mayat lata, anak ko. Nakaumay ka mo, tanak ka. Ayan di asawa mo ay. Saan mo matakadwa? Nagdiretso iti trabaho na, nanang. Agdardaras namin. Indagas nakla dito, itawan trabaho kita. Iso analagip kayo apasyaran. Adagayam insangpot ko amasidaken groceries. Apag isaw, di ka nakapalingkay, anak ko. Dahil tanti sidan tayo na madamdama. Kas kay lapimpiman dito eh. Umay kay agnaad naminin ijay balay. Ay, nasanay. Ta inayaw, ta ayaban niya, no kayat na. Tanusyak, manjak. Dituya ka. Manjak mo't Dito'y kamin iti amayaw. Komportable kami mo dito eh. Kan nairwam kamin dito eh. Tasipod kakaskasar mi iti amayaw. Dito yun tinagbalayan mi. Ngam kayat may kumamot nga agnaid kayo itinapintas mo't basit apag naidan, Di na kami pakadanagan dito, anak ko. Ayos kami lang, iti inayaw dito. Wen, naragsak kami dito anak ko. Ay na, oray siyak manang Nilda. Kanayon kumot nga ayabandana ng kantatang iji balay. Ta ijayan ti pag naadandang am di damat kayat. Mabainda siguro kadagiti manugang da, Roda. Un nga ta ngam kaasi nga rod dagiti dadakkel ta. Agab-abang dalat ta. Lumabalin, jak kayat nga agnanayon ti panagab-abang da, takaasi da. Adda kumamot bukod da balay, uray basit na, Un nga rod Aywan, kumusta day apa-aplayan para abroad manang? Naipagnak amin nun apapeles ko, urayek la ti awag ti agency kanyat. Ne manang numaka-abroad ka ala anak to Kaya't kumutag abroad. Wen, di ka madanagan natin ko. Sapay ko mga rod ta makapanakon. Naka-abroad ang tikabsat ko lakay. Agaplayak mo ten, takayat kumutimanggat ijaban lasiw taaw. Saan na masapol ba kayo? Adamat trabaho. Saan tamat nga grigrigat? Magatang tamat latati kayat taakanan. Tinapatag saan tangag bisin. Basta. Kaya't ko ti makitinulong kan kalakay. Isa pa nga asim tapalubusan na. Uray duwawan upat la atawan. Agawid ak tumot lang apaman ang makaurnungak. Awan pailat anak ta, agabrod kan. Mangbukal tanto nagfurgod ako. Alan, palubusan na ko lakay. Ala, sikati makaamoro da. Basta agan anad ka akanayon iti pagilya na papanam, ha? Naimbag ka pa'y paray. Adan bukod mo abalay. Ay, ino, tanay patakdar ko ti balay ko, pare. Nabayag mo't santo nalpas. Ada kumamot balay may. Makapaapal ka paray. Sikamat, kadno di abroad lagi jayan nak mo. Sikakit di ati makapaapal. Taadaan nak mo amang tulong ka na kayo. Ay na, saan kami amang namnama ka nang iti anak may? Ta adan bukod da pamilya. Mang tindalay ti saggabasit nga allowance mi Agam ti pamilya da, ti pangruna da. Narigat mo't puwersaan mi ida paray. Sa bagay mo't kadi
Isuro nakmamayat nga agahintay kaskan ka paray. Iso nga rod ako na nagsapol kay ti bayer, tay bagam kanyak. No makasapol ka, adamat porsyentom. Di problema nga rod katawan mo kabayar. Ada pa'y dua a house and lot alakok. Nalakon jay maysa. Ada pa'y dua nga ipalpalako na kanyak. Sige. Tumulong ka kagbiro kiti bayar paray. Isupay ti porsyentok mata. Gumatang kay ti house and lot, Mari Esperanza. Anya, si Kaki Dimot. Pangala ako may tigatang ko. Awan to pa'y pagload ko. Dahil tantulak house in latan. Ay ka, silent millionaire kang sabat ka daw. Palso na itadamag. No, adam mo mabayar, ibagam kanyak, Maray. Apay, kasano nga agla ko ka iti house in lot, katawa balay mo nga ilakom. Agab-abang kayo laang mag. Aday palpala ako na kanyak. No, adam mo mabayar, ibagam kanyak kanya. Adamad porsintaw. Mala, ibagak tulatan no adamaw. Ahente ka mo, gaya mo, parirneng. Makiaahinti aklaeng, Maray. Sige, labasan ka. Tadapay papanak. Papanam ngay. Inak agbiraw kiti bayar. Papanam Erneng, nakasukat ka mag. Mapan kamay ka ni pari-patay, iti ayan tilako na a house and lot. Mapan bikitain, kan picturean may. Tapno adamat may pakitak, ano, kasjay nga agdamag. Kahit di na kun umay tulungan iji palingking aglakaw. Sika pa'y laeng taglakaw, tanay, busy akpay. Ipamaysak man tagbiro kiti bayar, barang bumaknangak may. Narigat sa amot ti kasta trabaho. Narigat ti agbirok iti bayer. Nalaka, no ipamaysam. Agbiro kakit di mo't abakay. Agdamag-damag ka kadagiti amaw. Wan ano adda? Dahito gayam ti maysa. Apay ngayon alaklaka dahito a house and lot. Kat daktak kilmat ngam di imun akin dita taparay. Bas-basit dahil dyan ngam nangin-ngina. Wan tanapintas ti lokasyon na. Saan amalay layos? No kasta, malay-layaos dahito abalay. Wan, ngam tagtagari. Di mo ibagbagay ti bayer amalay layos da ito'y. Saan alaka na ito'y tawan maya tamanggatang. Nalaing mat ngamin dagiti bayer no kwa. Magda ka nagiti tattao, wano karuba tila ko abalay. Na maganda no malaylayos, wano saan. Ay, sayang dahito'y ano, malay-layos gayam. Way, kas makita may, awan babalay dito'y, manmano. Tawan mayat ngagbalay dito'y paray, nailawaan sala na patakder na ito'y, ta di na mo amalay layos dito'y. Sayang nga ron ang mag-asam man, nalaka ti presyo na. Wan tay barbar gindan. Nabayagan, nalako na ito'y, awan manggat gatang paray. Na ito'y lang, ti pimaot, ay palpalako na kanyak. Kaya, Dagitila sana makamo, amalay layos dito'y ti makagatang. Basta awan magibagbaga. ewan ang amnungay ang damag da ka na iti karuba dito'y. Ket awan mabalin ano agdamagda. Talaga kasta. Kasi mat nga raw ti makagatang no bilang laing. Ay ket, problema na mo't daytan Di napatag, ada porsyento ta pare. Ay, sa bagay mat ka di aparay. Anyat plano manang, agrenew ka kadi pa iti kontratam diti abroad? Wenroda, uray may sapay a kontrata. Sa akto agawi dun. Ay, oray siyak nga rod. Kastama ti planok manang. Pagur-urnungan. Wen nga ron.
Kurang pa'y ti urnong ta sorpresa ta para kadagiti dadakkel ta, Roda. Ay, wen nga rod Karaman da nanang kantatang idirason no ape ang nagabroda. Uray siyang ading. Iso ang nagpursigi ak ang nagabrod. Takababain mo't iti asawak. No dumawdawat akan kwa na iti para kadananang kantatang. Wen may mayat matlaang no bukod ta apagbannugan ti itulong ta kadagiti dadakkel ta. Basta tinulong ta. Pag nayunan tanto ti daduma nga urnong ta. Tapno maipaay ta ti sorpresa ta kadagiti dadakkel ta. Wen manang. Hello, Nilda. Kumusta kaya? Naimbag man, ta nakawag ka, nakaw. Nasaya at matlatang atatang. Di kang pa'y makaawid. Mama minsan to ti panagawid mi. Inton ag for good kaming kiniroda. Ay, katuan anak ka. Aywan, di mo't ada kumpari yung mga ahente iti house and lot. Nasa ungami ni nanang idikat. Awan, ni kumparik apatay. Hapay ay anak ka. Ay, kwa. Ada ngamin agpapabirok agayom ko iti house and lot. Amangan no adala ko tay kumpari yung. Ay, ada. Ibagaktukin ko na. Ala nga rod, napipya siguro no jay kumpari yung, tasig sigurado. Tay kano na nakanaang tay kabailan ti budget ti gayom ko. Wait, saan unay anangin na jila ko ti kumparik? Basta kitaan nyo tay mayat atatang. Takababain mo't ijay gayom ko ngagpapabirok. Wait, sige, ta kasaritak to di kumparik, anak ka. Ay, sayang. Nalako mo tay may sa house and lot, pare. Ay, anyat na bati ngay paray. Jay malaylayos, pare. Ay, Isun aday jay ti ilakot ta. Basta di tay bagbaga malaylayos. Sa bagay. Gayem mo't lat ti anak ko jay gumatang. Awan mo't ditaw. Saan datamat ngam amaw. Kan damat iti abroad. Di namat makita no bilang laan. Uy, isa di mo'y bagbaga pare tapno makakwarta ta. Ay na, sapay ko mga raw ta, makalako ta. Sige, taurayak man ang tiyawag jay anak ka. Ibagak nga dapat may sa house and lot. Agbiro kayo iti sabali saan ajay malaylayos, takababain mo't ijay gayem ti anak ta. Ay, nasaanay. Narigat yung sapol iti may lakaw. Ilakaw mi pa hindi nabatay, tayo supay ti mapursinto may. Apay, di ka makonsensya. Gayem pa'y mo't ngarod ti anak ta jay bayer. Narigat ti mailawan. Kasla pa nagsaur mo't laang ti kasta. Tadiyo ibaga ti agpaisaw. Kasano nga rin na makalako ka no ibagam amalaylayos. Iso nga rod, ajay kumparim tinagdamaganda, tadda pa nagtalagda. Agtala ka man. Imbes na makalako kamay. Kontrabida kamay. Saan mo ta basta malayos na dyan, no awan to daw. Sa laag layos mark, no panagtuto daw. Uray pa'y, anyalat ko na undan ngay, no mailaw anda. Isa pula nyo laangan iti sabali agatangan da. Ay na, kaanon to pa'y ngay. Narigat yung sapol ko naklangarudan. Najaya, tila ko may. O anya, nakasarita mo nila kay mo, Roda. Imbagam tinagsaritaan ta. Wen manang. Kat imanugot. Wen manang. Isu kanon ti makaammo iti amin. Sige nga, Rod. Basta bilinam nga awan pang ibagbagaan na. Pagparangin tayo lat na agayom ko ti gumatang iti house and lot. Tapno masorpresa dananang kantatang. Wen nga rod. Imbagak day taken ko na manang. Naimbagkin nila kay mo ta saan unay abisi. Ni ngamin lakay ko, super busy iti trabaho na. Taamumot nga iso ti manager iti kumpanya nga ayan na. Wen manang. Maawatan matkid din nila kay ko dayta. Ay na, kamaudyanan na. Maipaayan tamot laangan iti bukod abalay dagiti dadakkel na. Wen nga rod. Ay na, matungpalan tinabayagan ngay nararapaap ta manang. Wen ading, sigurado ang maragsakan danaan ang kantatang iti daytoy. Siyak ti binilin ni ipagamang kita iti balay kan lo ti alako yung tatang. Adayo kano ngamin dito iti lugar ti gayam ni ipag nilda abayar. Isa siyak ti binilin da amang kita kan mangbayad iti balay kan lote. Apay masapula kita. Wana,
Ta binilindak kat nga rod, tatang. Saan na masapaw? Ipakita mlatan tiladawan. Ada kanyak tiladawan. May mayat na makita kiti personal, tatang. Anya? Sige. Mapantay nga raw. Awagak ni kumparay. At na nagdamagak akaruba tila ko abalay kan lotay, tatang. Malaylayos mo't gayam ditoy. Kanayon da ka nung ag-evacuate tunggal ag bagyo. Patpatsem na kita. Kung kunadalaan, tadi da kayat nga da karuba da. Saan la may sa tinang ibaga, tatang? Taluda akaruba. Mas tadi mo ibagbaga, takno makalako tayo baraw. Ay, saan Kababain ijigayim ni ipagnilda, tatang. Masapol nga agbalin tayo nga honest. Ta narigat no may lawan. Kaasi mo. Agsapol tayo langan iti sa balay. Alya! Kontrabida may dadya manugang mau. Law-lawan kaw na nangikuyog kan kuha na itayan tila ko abalay. Imbaga nakit din kaninilda amalay layos na dyan. Imbabawi dalakit nga ruday. Husto laeng ti inarami jay manugang ta. Maditi mang lukluko iti pada at tao lakay. Masurunak. Imbis na makakwarta na tao, awanay. Sayang. Hindi ka man agbalin ang managing bubukod lakay. Saan ang nasaya at tikasta? Di ka agsasaor para laeng iti bukod mo nga interes. Agbayad tamanen iti abang talakay, panagbabayad manen. Ay, abang manain. Apay, di na tamat paw-paw itanan na kita nakta. Manuabulan ay. Adda siguro nang usaranda iti kwartada Saan abale, taumadanin ti awid da. Agfurgud da kanon. Nasaya na no agfurgudan. Apay lang amin nga agabrod na kat adamat trabaho na kita sawa na. Kaya't damot siguro ti makatulong ka dagiti manugang taa. Agrubot ka lakay, taintay sabten daruda ken nilda iji airport. Dagasen data kano di manugang ta. Ay, sumampat dan. Wen, alan darasem, ing agdigusen ta sumarunua. Ay, sumangpitan na kita nakta. Alam nga raw, mabit lang bakay. Nay, anya lugar to ayan tayo. Apaya simarding tayo di tayo. Adda ka di balay ti amamuyo apagdagasan tayo, anak ka. Ala, dumsaag kayon. Taintay pa'y makipangan di ta abalay. Ating balay di tayo. Balay ti gayem mi tatang. Wala nga raw talay. Mariknak mo din, tibisin ka. Ala, dumsaag kay nga ro din Makipangan tayo pa'y sa tayo to agawin. Uray ta si Degan ti lugar tayo dito eh. Oh, adto'y titulbat nanang, tatang. Da kayon timang lukat itiri daw. Day, apay ada kami ngay. Apay, awan tao di taunag aya. Alan, tulbukan yun ti balay yun, nanang. Tatang. Ha? Balay mi nga, magbagayo Mike. Di kayo man mangrabak. Wen, tatang. Balayo kininanang daytoy. Katamtaman lang ti kadakkel na. Ngam cute. Kan, bukod yun abalay daytoy. Saan kayon nga agabang? Ha? Ay na, agpaisaw. Ay na, asino nga'y tinanggatang. Da kami kaniman ng Nilda, nanang. Day titimay sa arason no ape ang nag-abroad kami. Sorpresa mi na ito'y kada kayo. Ay, anak mi aya. Ay, agyaman kami unay kada kayaw. Nagpulos ni naman na itaw. Ay na, agyaman kami unay, Apo Diyos. Thank you, iti da ito'y aparabor mo kada kami, Apo. Maala, lukatan yun tapno makita yung iti unag. Ay na, kasladyak pa'y lapat yan bakit? Andan balay ta, nagpintas pa eh. Uray siyak nga rod lakay. Kasla marigata nakpay kat ama katurog.
Tiyak mailadawan ti kinaragsak ko. Nagsayaat ti panagpuspuso na iti anak ta bakit. Nagsasayaat ng anak. Wen nga road. Ay, naimbaglakit din, ta saan ajay malaylayos abalay tinagatang da. Ha? Pun ko na dalagayam agayim da ti bayer. Ngam isuda mo gayam nga agkabsat. Well nga raw. Ay na. Naimbag-lakit din ta saan da nagatang na di abalay. Wen sapay ipapilit mo idi agatangan da. Makiapa ka pa'y idin. Datahuman ti malayos no kaskasano. Wan nga ron Naimbag-lakit din ta nalaing di manugang ta ng kilates iti na di abalay. Wen iso nga agyaman ta ije manugang talakay. Why? Kit madigaya matalaga tagkuskusit. Dandanita na ilaw anayin bakit.